De Michi un de Maxi, zwo Zwillingsbrieder, gengen spazieren. Auf einmal merkt der Michi, dass ihn recht Druck im Bauch und dass er aufs Klo muss, gell? Net grad zum Bieseln. Also geht er zum nächsten Haus hin und läutet da einfach und dann macht er so ein altes Mädel auf und dann sagt er: „Ja, das ist mir jetzt echt unangenehm, aber ich muss jetzt so dringend aufs Klo. Kann ich kurz bei Ihnen gehen?“ Das alte Mädel schaut ihn an und überlegt kurz und dann sieht's aber, dass er ein Notfall ist und drum sagt's: „Ja, geh weiter, Bulli, gehst einfach Treppen nauf, gell? Zweiter Gang links, dritte Tür rechts.“ Und der Michi rennt schon die Treppen nauf, gell? Dritter Gang links, zweite Tür rechts, geht nei, findt das Klo grad noch rechtzeitig und kann sich grad noch rechtzeitig erleichtern. Dann geht er wieder außer und trifft seinen Bruder wieder, an Maxi, und sagt: „Du Maxi, du wirst das net glauben, ich war da grad auf em Klo, das war aus purem Gold.“ Dann sagt der Maxi: „Ja, so ein Schmarrn, das glaub ich dir wirklich net. Wer hat denn schon ein Klo aus Gold?“ Gengen se weiter spazieren, aber am Maxi geht das Klo aus Gold nimmer aus dem Kopf, gell? Und so kommt es, dass, wo se auf dem Rückweg sind, der Maxi sich denkt: „Okay, das muss ich mir auch nochmal anschauen.“ Und darum geht er auch nochmal zu dem gleichen Haus hin und klingelt nochmal und sagt: „Ja, Entschuldigung, kannt ich kurz Ihr Klo benutzen?“ Und da kriegt das alte Mädel ganz große Augen, dreht sich um und schreit ins Wohnzimmer: „Hermann, da ist die Sau, die in deine Tuba geschissen hat!“